Assalamu alaikum. Aijja 31 tarík januwari 2025 cúkkurbaror hóborot onorá beggúlunóre estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé saái aijjar hóboror surhí ókkol. Mondu thónor elakattún Mog bagi ar Bormar sórkaror laráir karone manúic ókkol dáiyoré oinno farat zaiyóre assóro loiyé dé iínoré nizor elakat firi aibólla ezin diyé dé yíanoré zana giyé. Bormáttu notún Ruáingga rifuzi ókkol aiyóre kemp 27ór mazé assóro loiyé dé iínoré notún gorí gór bani dibólla CICr bizit goijjé dé yíanoré zana giyé. Indonéciyar hañsar mazé Ruáingga rifuzir but ekkán oijjé dé yíanoré Indonéciyar sórkare uiththó nodedde yíanoré zana giyé. Arkanor cóor Mraur mazé hóthat gorí gór diyanor mazé oin dóri furi giyói dé yíanoré zana giyé. Amerikar mazé plein ekkán helikoptar loiyóre dhákka háiyoré oin dóri giyói dé yíanoré zana giyé. Ebar saái hóboror kulasa. Mondur cóor ar Mondur elakar mazé Mog bagi ar sórkaror larái solonor karone 4600ottún aró becá-becí manúic ókkol oinno farat zaiyóre assóro loil dé, héntu hítararé wafes nizor elakat aibólla AA Mog bagir fathíye hókum diyé dé yíanoré zanaiyé. Héndilla aró gañor íkka fottek farar mazé zaiyóre tákibolla asté asté odhar ókkol dibou dé yíanoré Mondur uggúa elakar maincé zanaiyé. Bormáttu notún aiyóre, Bormáttu notún aiccé dé Ruáingga ókkol kemp 27 blok A4or mazé afasote táikke dé héndilla gór iínor mazé CIC ar Bangladec sórkar blokor mazí cóho bizit goijjé dé yíanoré zanaiyé. Ítara ze zagagínot asé iínor mazé haindá báñiyoré manúic ókkol moribár riks ókkol becá-becí asé dé yían ar gór ziín táikke iín becá-becí báñgi giyói dé yíanolla bóli taráre ze zagar mazé sef asé hé zagat loizaiyóre gór bani dibólla sórkaror bizit goijjé bóli yíanoré zanaiyé. Indonéciyar Aceh Prene hoóde yíanor elakar doijjar hañsar mazé ekkán Ruáingga rifuzir but hoijjói. But yíanor mazé 75 zon Ruáingga asé. Yíanor mazé becá-becí gura fuain ar maiyafuain morotfuain asé dé yíanoré zanaiyé. Héndilla íinoré Indonéciyar sórkare uiththó nodedde yíano zanaiyé. Indonéciya dec hoóde yían dhairek sorasori rifuzi ókkolóre esep goríyoré rifuziré assóro dede dec noóileyo yar age boutbar rifuzi ókkolóre tulíyoré rifuziré héndilla sóhojogita modot ókkol goijjé dé yían asé ar dhákor dhukor dec ókkolóre modot todot goríbolla aros goré dé yíanoréyo zana giyé. Arkanor cóor Mraur mazé hóthat gorí oin dóriyoré diyán musólmanor gór furi giyói. Mraur Cénso Thongcérua hoódde elaka yíanor musólmanor diyán góror mazé hóthat gorí oin dóri furi giyói dé yían zanaiyé. Ziyán oinnín hontú dóijje hontará dórai diyé yíano kiliyar báfe aij foijjonto zana nóza dé yíanoré zana giyé. American Airline Flight 5342 yían Amerikar Washington DC Mrudo hoóde yíanor eyarportor mazé lamedde ottót ekkán helikoptar loiyóre dhákka háiyoré pleinor mazé oin dóriyoré becá-becí manúic ókkol moijjé ar gáil óiye dé yíanoré zana giyé. E hóborgán zana giyé dé óilde CNN riport onuzayi. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenel uáre sabskraib goríyoré, vidiyo uáre ceyar goríbolla bekkúlunoré aros gorá zar. Assalamu alaikum.